Oke, selamat siang. Kali ini kita akan unboxing rangka CB dari Basic Mega Pro ya. Ini modelnya Mega Pro Primus. Soalnya perbedaannya adalah di bagian tahanan sini. Nih, tahanan sini dia kalau yang Mega Pro dia ada di sini. Kaki yang Mega Pro tahun muda, jadinya ada udah di belakang, sama di sebelahnya juga. Ini sudah dipotong nomor rangkanya ya, jadi ini emang belinya sudah gitu, dan ini sudah ditata disesuaikan dengan model CB ya. Kebetulan saya ini belinya di Banyuwangi, di Perkasa Modified. Nanti kontaknya saya share di bawah. Nah, ini baru saya beres unboxing, cuman kesalahan pengirimannya ini nggak dilapis dulu koran ya, langsung ditempel lakban, tapi ini nggak jadi masalah. Nih, lihat kelasannya di sini bagus ya, kayak kelasan pabrik salur. Nih apa, manisannya tebal, kasih lubang. Ini belum saya buka, tapi ini saya mintanya emang dudukan buat Mega Pro, mesinnya juga Mega Pro ya, cuman headnya aja pakai tiger. Nah, yang menjadi menarik adalah ketika saya pilih Mega Pro untuk dibuat CB, kenapa nggak langsung rangka CB aja, adalah kalau misalkan rangka Mega Pro itu sininya ya, untuk bagian mesin, tahanan mesin tebal, itu kayak 2 lapis gitu. Makanya saya senang kalau misalnya pakai mesin Mega Pro aja dibikin CB itu. Ini belum semuanya saya buka, ini juga masih standar, masih model lama, masih belum dipotong untuk KJ, belum PNP. Jadi saya sih niatnya yang KJ nya aja yang dipotong di PNP kan kesini, ini bisa tetap pakai arm biasa. Belakang belum saya buka itu tadi, kenapa? Karena repot banget ini, plasternya ini luar biasa. Ini sambungan totoan itu buat lebar panjang, jadi itu digeser, harusnya kan di sini digeser ke depan di sini, jadi biar lebih bisa dipasang totoan bel yang panjang. Itulah, nanti tinggal beli spakbor sama ini nih ciri khasnya nih kalau Jawaan itu ya, bikin rangka di Jawa. Pas bagian ini dipotong, dibelah sini, terus dialas ulang, jadi dirapetin gitu biar enggak longkodor kalau bahasa Sundanya itu. Dipotong dari bawah bekas sini, potong sini, terus dilas lagi, di satu di grinder itu biar nanti arah spakbornya nggak memanjang kayak motor CB yang saya sekarang. Nah, sininya tuh sumbu roda yang ini ke sini jauh banget. Nah, jadi ini kesininya kurang begitu bagus ya, segitiganya tuh harusnya agak rapat spakbor ini ke belakang sini, jadi terlalu jauh tuh. Dan ini kan memang standar nih, ini modelnya udah saya coba untuk bikin bel panjang, tapi ternyata nggak sesuai. Dan ini ada gap antara jok sini, ini salah satu pembuatan rangka yang salah ya. Itu kenapa saya jadi pesan di luar Bogor, jadi pesan di Jawa biar lebih sesuai dengan harapan begitulah tuh. Nanti saya akan share lagi foto setelah pemasangan beberapa ini baru unboxing rangkanya aja. Ini project Baron Reborn 2019. Jadi motor saya yang silver tadi dinamakan Baron ya, pengen aja namain itu. Nanti saya share lagi selanjutnya. Oke, thank you.